Kedamtang Paipai niphai 21 arni Rongplimplam ahithi along Borjan Youth Forum ningkan isi amahang kethek arni talon pon. Bangso ahut HSLC, HS, NEET lapen JEE asatlang along kachepa-undun atum aphan setame karcho asai dengpon. Jaimek ateng pen Borjan Youth Forum ningkan isi kechok amei along adap porphai 10 malom pen Borjan Youth Forum ameiphu On Teron ahin pen song alama ingthur ponlo. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar alohi sarpo aman pen kachetongdun along BYF bidisar Chandra Singh Teron, KAAC EM barim Jivan Chandra Pathak, KLA kongchunbang barim Liladhar Teron pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Bangso song amahang kethek arni katalon pon ahut HSLC, HS, NEET lapen JEE asatlang along kachepa-undun atum aphan setame karcho padopon. Bangso ahut EM Rongphar asangho aphan Borjan Youth Forum ahin pen pinpur alo pajirpon. Lapen mei along kachetongdun alohi sarpo EM Surjya Rongphar pen kaningjepon ateng ke Borjan Youth Forum pen pinpur alo along kesung angbong pen langponsi ningkan isi angbong Borjan Youth Forum asai hem kimponpo. Lammet kuru kalitang Bonglong Terang akumlin Rongplimplam along selamponpo. Lapen pinpur alo along ketok do-an ke un-an pen ke kepapleng-etji aphan bor-iponpo pusi EM Rongphar asangho pen chechak tekang. Social media pen pahelo nangji pu alam the. Ako social media along kelong nangji ason anta nangli long-etji. Sitame hala pen le nangli theklo pu kali. Assamese pen kipu do nangli toitho pu, toitho pu abang ke nangli internet along long-etji. Sitame nangli gyan longle. Kopi abang ke nangji ason nangli dak ri-etpo long-etpo, halaso kelong pensi nangli gyan thektheklo pu abang, kemang, kemang sadam tok ke. Lasi bang chepatartar WhatsApp University pensi kepass le purpura abang ke no. WhatsApp along le pirthe long-etpo. Tebon tame hala abang ke chokche, nangli jongsi kethek pame educated pu jongsi man nangji puru tangte nangli lo porhi vek nangji. Lo keporhi pensi nangli educated pu abang nangli. Knowledge abang nangli longji, knowledge kelong pulote educated lo pu nangli kipu ne. MA pass det pu aling kali nangli educated pu kipu no. Athe ke nangli MA kepass along nangli jongsi hala kethek nangji kachini nangji nangli man peng chipi thekthe, chobeng thekthe pulo tangte nangli educated pu amonit nangliphan ke nang ho. Educated pu amonit abang ke nangli keporhi do tingke nangli bosi sitame nangli monit aphan kosonsi man peng kepi ma, man peng kechodeng ma, pen chenglok nangli jongsi thekser pute a behavior, a manner abang ke educated pusi nangliphan. Pini nelitum bangso ajaimek kedengpon along satlang ke-undun atum aphan setame karcho asai dengponlo. Lapuson abang ke madu atum ta klempon thek. Setame nelitum Borjan ahavar along abang ke kepaphi hup ahavar. Lasi ning keparongponji aphansi bangso asai dengponlo. Itum non du 2022 2022 aningkan HSLC, HS, JEE, NEET lapen kaprek kaprek examination ke-un atum aphan regardless of the percentage or division nelitum mane archo ponlo. Labangso karcho ke anuttin archo hur, seta nelitum la Borjan constituency along an mane laso trend abang avelang. Ako labang malam laso trend ka-follow dun mane nelitum abang labangso constituency paphi hup ajoine nelitum asapso bak inspiration longji ma. Inut banghini aphan stage along karcho pon katheklong pen students atum mane kecharli ning hanghedet atum pusitame asapso bak mane, oh, neli la thekchet te laso stage along mentuni mentuna arlu dun noi bon pu lahai aning kerung doji ma pu laso a-hope pensi nelitum pini ta labangso ajaimek ke-en ponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.